Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yie nyei Tin-Hungh, meih za'gengh longc haic bun yie. Meih gengh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh taux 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 mueiz. Tov meih ceix fuqv, tov meih ceix en, tov meih ziux gouv weic meih korv-lienh yie mbuo zuiz-mienh. Yie nyei Tin-Hungh, yie buangh kouv naanc tov meih tengx. Meih gengh dau yie, meih tengx bun yie maiv gamh nziex. Yie ndaauv kaux Ziouv, dengv Ziouv nyei mbuox, bun yie duqv hingh weic meih se zoux yie nyei Tin-Hungh. Yie nyei Tin-Hungh, meih se zoux zien jauv, oix mingh tin-dorngh, oix zuqc yangh horpc jauv. Yesu zoux jauv, yaac zoux zien leiz, bun yie yangh zaah maaih pien mingh zaih fai mbiaauc leiz meih. Yie nyei Tin-Hungh za'gengh maiv hatc maaz, Ziouv gengh nernh jiex meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maiv gamh nziex, maaih Singx Lingh dorh, duqv Ziouv caux yiem, duqv Ziouv dorh yie yangh cing-nzengc jauv. Yie nyei Tin-Hungh puix duqv zuangx lungh ndiev mienh ceng, baaux ceng Zaangc Diex, ceng Yesu caux ceng Singx Lingh. Daaih hoqc Ging-Sou, yaac ei jienv zoux. Yie oix ceng Ziouv weic meih za'gengh zipv mienh buoqc zaangc. Yie nyei Tin-Hungh, meih se zoux zien jauv, oix mingh tin-dorngh, oix zuqc yangh horpc jauv. Yesu zoux jauv, yaac zoux zien leiz, bun yie yangh zaah maaih pien mingh zaih fai mbiaauc leiz meih. Yie nyei Tin-Hungh za'gengh maiv hatc maaz, Ziouv gengh nernh jiex meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maiv gamh nziex, maaih Singx Lingh dorh, duqv Ziouv caux yiem, duqv Ziouv dorh yie yangh cing-nzengc jauv. Yie nyei Tin-Hungh yietc liuz yiem faatv maaih leiz gong. Yie jangx taux Ziouv maaih la'kuqv Ziouv tengx jiez daaih. Heuc Ziouv maaih qaqv, heuc Ziouv fingx jiex. Yiem hnyouv yie hiuv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Yiem hnyouv yie hiuv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv maaih haaix nyungc haih njoux duqv yie. Yie ziouc maiv kaux maiv bangc haaix nyungc, kungx kaux Yesu liouh cuotv nyei nziaamv. Yesu longc nziaamv nzaaux nzengc yie zuiz. Yesu longc nziaamv liepc siang-ngaengc waac. Yesu zuqc daic bun yie duqv ziangh. Yietc liuz ceng Ziouv Yesu Giduc. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's blood. Through the sin maiv zuqc gamh nziex. Gunv kungx hnyouv Ziouv maaih yienc nyei en, maiv gunv duqv longx fai buangh kouv naanc, yie kungx kaux wuonx Yesu Giduc. Kungx Yesu kaux duqv wuonx, mauv nyei mienh kaux Ziouv duqv henv. Yiem maanc sic ninh zoux Ziouv, hungh nyei Hungh. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Yie mbuo zaangc Diex Tin-Hungh, za'gengh laengz zingh meih Ziouv, weic Ziouv zoux yie mbuo nyei wuonv nyei gorn-ndoqv. Hnangv deix zungv nzung gorngv nor, yie mbuo za'gengh laengz zingh meih Ziouv, yietc ceng Ziouv nyei mbuox, yietc zungv gapv zunv yiem naaiv, weic Ziouv za'gengh puix duqv yie mbuo ceng. Laengz zingh meih Ziouv, Ziouv caux jienv yie mbuo norm-norm ziangh hoc tengx yie mbuo. Laengz zingh meih Ziouv, Ziouv za'gengh benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Yie mbuo za'gengh ceng Ziouv ih ndorm. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Zoih hoc nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz njoux yie. Yiem cing-maengc mienh ninh tengx buatc jaax, dorng jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh. Dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn bieqc. Zuiz-limc ndutv mingh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh njiec, mbuoqc horngh nyei hnangv zoih hoc nyei en. Tin-Hungh laengz jienv bun yie duqv longx, Ziouv nyei waac kaux duqv wuonv. Ninh zoux yie nyei torngv-baaix caux qaqv, yiem maengc yietc liuz yietc seix. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior, has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. Lungh ndiev maaih lauh Ziouv jiex mangc sorng nor, mba'hnoi maaih lauh aengx hmuangx. Mv baac yie sienx wuov dauh Tin-Hungh, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. You are forever mine. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, Janx nyei waac gorngv Amazing Faith, mbuoqc horngh nyei sienx fim oc. Lugaa Sou da'7 zaang oc, da'1 yiemc taux da'10 yiemc. Luke chapter 7, verse 1 to 10. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix, mbuo koi daaih liuz yie doqc mbuo mangc jienv oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yesu gorngv naaiv deix yietc zungv waac mbuox liuz zuangx mienh. Haaix deix yietc zungv waac oc, se gorngv mbuo mangc nzuonx oc, naaiv yiem wuov mbong ninh zunh doz oc, liemh mienh gorngv mbuox ninh gorngv Yesu njaaux taux ziex nyungc nyei. Ninh gorngv taux ninh, Yesu se zoux Dingh Gong Hnoi, Yesu se oix zuqc hnamv win-wangv, oix zuqc mv duqv daanh mienh, buatc biouv zuqc mbuo hiuv duqv ndiangx oc, liemh mbuo zuqc gomv biauv yiem wuov la'bieiv-baengh oc. Se gorngv mbuo haiz Ziouv waac, mbuo ei Ziouv, Ziouv waac naaic, mbuo gomv biauv la'bieiv-baengh. Mbuo maaih orn-lorqc nyei mienh, se gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc weic Yesu Giduc oc. Mv deix yietc zungv dongh ninh njaaux jiex yiem wuov mbong gu'nguaaic ninh njaaux liuz wuov deix oc. Liuz Yesu gorngv liuz mv deix waac yietc zungv waac oc, liuz wuov nzunc hnoi ninh ziouc mingh Kaa^be^naa^am Mungv. Yiem wuov norm mungv oc, maaih dauh Lomaa baeng-bieiv. Mv dauh baeng-bieiv naaic, ninh gunv 100 lengh dauh baeng nyei mienh. Ninh maaih dauh bou maiv longx kouv haic, oix daic aqv. Baeng-bieiv yaac hnamv haic mv dauh bou. Ninh haiz mienh gorngv Yesu nyei jauv-louc, ziouc heuc Yiutai Mienh nyei mienh gox mingh tov Yesu daaih tengx zorc ninh nyei baengc. Mingh taux Yesu wuov, naaiv deix mienh gox qaqv tov Yesu. Ninh mbuo gorngv, Naaiv dauh baeng-bieiv puix duqv meih tengx ninh. Ninh hnamv haic mbuo Yiutai Mienh, zungv zoux norm wuic dorngh bun mbuo. Yesu ziouc gan jienv ninh mingh, gan jienv ninh mbuo mingh aqv. Mingh gau, leih biauv maiv nangc go. Naaiv dauh baeng-bieiv mbuox ninh nyei doic mingh mbuox Yesu, Domh Gorx aah! Mbuo Mienh nyei waac gorngv Domh Gorx, mv baac Janx nyei waac gorngv Lord, Ziouv aah! Ziouv aah! Maiv zuqc la'nyauv meih ganh aqv. Yie maiv puix zipv meih bieqc yie nyei biauv. Weic naaiv yie zungv haiz liemh maiv puix mingh buangh meih. Ziouv aah! Fai Domh Gorx aah! Mbuo Mienh waac gorngv oc, kungx gorngv cuotv hnangv, yie nyei bou ziouc longx aqv. Yie ganh yaac yiem domh baeng-bieiv nyei buoz-ndiev, yaac maaih baeng camv yiem yie nyei ga'ndiev maengx. Yie heuc naaiv dauh mingh, ninh ziouc mingh. Heuc wuov dauh daaih, ninh ziouc daaih. Heuc yie nyei nouh zoux naaiv, ninh zoux naaiv aqv. Yesu haiz ninh hnangv naaiv nor gorngv ziouc mbuoqc horngh haic. Ninh huin hmien mangc yaac gorngv mbuox gan ninh wuov deix zuangx mienh, Yie mbuox meih mbuo, yie maiv gaengh buatc jiex mienh sienx ndongc naaiv longx, liemh I^saa^laa^en Mienh yaac maiv maaih yietc dauh. Baeng-bieiv paaiv mingh lorz Yesu wuov deix mienh nzuonx taux biauv ziouc buatc wuov dauh bou longx nzengc. Yesu gorngv oc, mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv Yesu gengh mbuoqc horngh haic. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv zoqc nyei oc, gorngv taux gorngv zoux mbuoqc horngh wuov dauh Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei sic naaic, ninh mbuoqc horngh taux haaix nyungc naaic gengh zoqc haic. Yiem naaiv Ging-Sou maaih i nzunc hnangv. Maaih nzunc ninh mbuoqc horngh mienh mv sienx ninh, mv baac mv nzunc naaiv ninh mbuoqc horngh mienh nyei sienx fim. Maaih nduqc nzunc hnangv nor mbuoqc horngh longx nyei mbuoqc horngh, mbuoqc horngh taux sienx fim nyei jauv. Nor mbuo mangc gaax zoux haaix nyungc Yesu gorngv ninh mbuoqc horngh haic. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh yie mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc hnangv meih nyei sai-gorx mbuo nor. Ziouv aac, tov meih tipv yie mbuo nyei sienx fim, weic zuqc yie mbuo gengh mau, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx fim gengh mv zeiz mbuoqc horngh nyei sienx fim, hnangv Ziouv mbuoqc horngh taux dauh baeng-bieiv. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo hnangv nor bungx hnyouv meih, njaaux yie mbuo hiuv duqv meih nyei waac liuz, njaaux yie mbuo bungx hnyouv meih nyei waac, ei jienv meih nyei waac zoux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ziouv nyei waac mengh nyei njaaux taux yie mbuo gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor ei jienv Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei waac. Laengz zingh Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng njaaux yie mbuo, Zaangc Diex. Koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh nyei houh gaengh daaih, bun yie mbuo haih zipv dongh wuov meih oix njaaux taux yie mbuo ih ndorm nyei. Njaaux taux yie mbuo gorngv oc, yie mbuo maaih sic nyei mienh, yie mbuo zuqc hnangv nor zoux. Yie mbuo oix zuqc zuotc taux wuov dauh baeng-bieiv mienh. Maaih sic zeiz nyei yie mbuo zuqc mingh lorz Yesu Giduc. Lorz Yesu Giduc ziangh hoc yie mbuo maaih sienx fim. Weic zuqc mv maaih sienx fim mv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv tipv sienx fim yiem yie mbuo mouz laanh mienh, yie ganh nyei maengc lengc jeiv nyei, Zaangc Diex. Tov meih tipv sienx fim bun yie haih bungx hnyouv meih, bun yie haih ei meih nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh ninh mbuo duqv daaih naaiv, Maaih deix duqv daaih deix ninh mbuo zueiz jienv naaiv, mv baac ninh mbuo maaih ziex nyungc kuonx hnyouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc zueiz jienv naaiv, nzunc baav zungv hnyouv mv henh, ninh mbuo hnyouv huaang fai ni maaih ziex nyungc qiemx zuqc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv baac yie hiuv duqv dingc, yie sienx dingc gorngv kungx Yesu Giduc ganh nduqc dauh hnangv haih bun ninh mbuo nyei hnyouv buangv, haih bun ninh mbuo nyei maengc haih buangv yiem naaiv seix zaangc, weic zuqc Ziouv laengz jienv hnangv nor. Ziouv daaih taux naaiv baamh gen mv daan gorngv bun yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, mv baac bun yie mbuo maaih buangv nyei maengc yiem naaiv seix zaangc. Zaangc Diex, yie laengz zingh oc Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv Ging-Sou oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih pou-tong nyei mienh, maaih mbuoqc horngh nyei sienx fim, gengh zoqc nyei. Pou-tong nyei mienh maaih mbuoqc horngh nyei sienx fim maaih zoqc nyei. Yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc nyei oc, maaih nduqc nzunc hnangv. Yiem Siang-Ngaengc Waac maaih nduqc nzunc hnangv oc, buatc nyei pou-tong mienh maaih mbuoqc horngh nyei sienx fim. Yiem naaiv mbuo buatc taux wuov dauh Lomaa nyei baeng-bieiv naaic, ninh maaih, mbuo buatc nyei, yiem naaiv Ging-Sou naaiv gorngv taux Lomaa baeng-bieiv naaic maaih ziex dauh oc. Mbuo buatc Kornelius, yietc dauh baeng-bieiv dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh wuov. Mbuo yaac buatc maaih dauh dongh dorh jienv Baulo oc mingh, ninh zuqc mingh wuonx loh, dorh jienv mingh ziex nzunc koiv ziex nyungc jauv. Mbuo buatc wuov dauh baeng-bieiv dorh jienv mingh. Mv baac yiem naaiv nor, wuov dauh baeng-bieiv mbuo mv hiuv duqv ninh mbuox oc. Janx nyei waac centurion. Naaiv maaih 100 dauh baeng yiem ninh ga'ndiev oc, ninh zoux naaic hnangv nor. Liuz ninh zoqc zoqc ninh 100 dauh. Wuov dauh baeng-bieiv naaic mbuo mv hiuv duqv taux ninh haaix nyungc camv. Mv baac mbuo buatc ninh zoux nyei sic, mbuo buatc ninh nyei sienx fim haih njaaux taux mbuo ziex nyungc nyei. Mbuo buatc oc, ninh maaih hnamv oc. Naaiv maaih ziex nyungc mbiuv taux gorngv ninh yaac benx Yesu sai-gorx mienh. Da'yietv ninh maaih hnamv oc. Mv daan naaiv ninh yaac maaih korv-lienh nyei hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv ninh korv-lienh taux ninh nyei bou oc. Ninh wuov dauh bou naaiv mv longx kouv haic. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, zoux baeng-bieiv mienh naaic fu'jueiv goiv korv-lienh taux ninh mbuo nyei bou. Mv baac weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh maaih korv-lienh hnyouv oc. Ih gitv lungh ndiev oc, mbuo zungv zoux bieiv nyei mienh zungv maaih deix mv haih korv-lienh taux ninh mbuo bou. Yiem wuov gitv lungh ndiev gauh fatv oc. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux ninh gorngv ninh gomv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nor, ninh gorngv taux ninh maaih hnyouv oc, nzie, maaih hnyouv tengx, maaih hnyouv fongc horc weic Tin-Hungh nyei gong. Ninh hnyouv jangv oc, ninh hnamv mienh, ninh nzie mienh. Mv deix zungv naaiv benx mbiuv taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh nyei juoqc setv fai gorngv ninh mbuo nyei fiem-fingx oc. Mbuo yaac buatc taux ninh tov nyei jauv. Ninh gorngv, Yie mv puix duqv mingh buangh Yesu. Yie qiemx zuqc nyei, nyei bou ndongc naaiv aav lamh daic haic oc, mv baac yie mv qiemx zuqc buangh, yie mv haih puix duqv mingh buangh Yesu. Hnangv nor nor, yie heuc mienh mingh tov. Mingh tov deix naaiv ninh gorngv, Ov, ninh puix duqv meih tengx nyei lorqc. Mv baac ninh hiuv duqv ninh mv puix duqv. Liuz ninh buatc Yesu daaih oc, haiz gorngv Yesu daaih aqv, ninh corc aengx bun mienh daaih gorngv mv puix duqv zipv ninh yiem biauv. Mbuo buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem wuov dauh mienh oc nyei sienx fim bun taux ninh nyei bou. Ninh bou mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh bou gengh tov fai mv tov mbuo yaac mv hiuv duqv oc. Mv baac yietc nyungc mbuo hiuv duqv naaic, weic zuqc ninh nyei Ziouv oc fai wuov dauh baeng-bieiv ninh zoux nyei sic. Weic naaiv mbuo mangc taux camv nyungc nyei ih hnoi oc. Da'yietv nyungc oc, hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih camv nyungc nyei, camv nzunc nyei oc. Gorngv taux yiem loz-ngaengc waac maaih camv, yiem saeng-ngaengc waac maaih camv nyei oc. Mv baac yiem naaiv naaic maaih nduqc nzunc hnangv gorngv taux mbuoqc horngh. Maaih nzunc nor, Yesu ninh mbuoqc horngh haic mienh mv sienx ninh oc. Yesu ninh yiem Naa^saa^letv hlo daaih, ninh nzuonx wuov mingh zunh kuv fienx oc. Ninh mbuo fingx mienh, ninh mbuo laangz mienh mv zipv, ninh mbuo gorngv, Naaic Yosepv nyei dorn haah? Ninh maa caux mbuo yiem naaiv niaa. Ninh mbuo mv maaih dauh sienx ninh. Ninh mbuo yaac mv muangx ninh oc. Liuz yiem wuov ninh mbuoqc horngh gorx, mv deix mienh mv sienx ninh. Mv baac liuz wuov nzunc hnoi nor, yiem dieh norm dorngx nyei mienh sienx nyei. Naaiv naaic yiem ninh mingh taux Kaa^be^naa^am oc. Liuz Yesu yietc nyungc mbuoqc horngh nyei wuov dauh baeng-bieiv ninh zoux nyei sic. Ninh gorngv mbuox ninh nyei zungv, ninh gorngv, Yie mbuox meih mbuo, yie maiv gaengh buatc jiex mienh sienx ndongc naaiv longx, liemh I^saa^laa^en Mienh zungv mv maaih. Mv buatc jiex haaix dauh sienx ndongc naaic longx oc, liemh I^saa^laa^en zungv mv maaih. Lugaa Sou da'7 zaang da'9 yiemc oc. Mv laanh mienh naaiv, ninh nyei sienx fim naaic horpc zuqc nuqv taux mbuo mouz laanh mienh. Nuqv taux mouz laanh mienh oc, weic zuqc Hipv^lu Sou 11 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, se gorngv maiv maaih sienx fim oc, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc maaih sienx fim. Jienv nyei oc, mbuo sienx fim naaic bungx hnyouv Tin-Hungh nyei, bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Kungx maaih sienx fim hnangv haih zoux Tin-Hungh a'hneiv. Sienx fim joux waac naaiv se gorngv yie sienx daaih lauh maaih sienx fim mv zeiz oc. Sienx fim naaic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, bungx hnyouv Tin-Hungh nyei hatc maaz. Naaiv mbuo mangc taux ih hnoi naaic hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, mbuo mangc taux the problem oc, a sick servant, buangh zuqc sic oc, baeng nyei bieiv nyei bou butv baengc. Baeng-bieiv nyei bou butv baengc naaic benx sic oc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Lugaa Sou ninh gorngv yiem wuov norm mungv maaih dauh Lomaa baeng-bieiv, ninh maaih dauh bou oc, mv longx kouv haic, oix daic haic aqv. Baeng-bieiv yaac hnamv haic wuov dauh bou. Naaiv naaiv mbuo mv hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc oc, mv baac wuov dauh mienh naaiv ninh bun cing ninh mangc taux ninh nyei, janx nyei waac heuc compassion. Ninh maaih hnyouv korv-lienh nyei. Meih zoux bieiv nyei mienh oc, mv baac wuov dauh bou nyei mienh meih hnangv nor korv-lienh ninh. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo zoux maaiz maaic hnangv, bou naaic ninh mbuo maaiz maaic oc. Mv baac wuov dauh bieiv oc, mv gunv gorngv ninh zoux baeng-bieiv mienh, ninh yaac korv-lienh taux wuov dauh bou, bun ninh maaih hnyouv taux yietc nyungc juoqc setv fai fiem-fingx, gorngv taux sienx Tin-Hungh mienh fiem-fingx maaih hnyouv korv-lienh. Yiem wuov norm mungv ninh gorngv wuov dauh Lomaa baeng-bieiv nor, ninh maaih dauh bou, mv longx kouv haic oix daic haic aqv. Lugaa naaic benx ndie-sai oc, fiev sou nyei mienh naaic benx ndie-sai mienh. Liuz ninh gorngv jienv oc, mv dauh mienh nyei baengc naaiv oc, weic zuqc ninh fiev jienv mengh nyei, mv zeiz gorngv mv longx deix hnangv. Mv longx oix daic haic aqv. Yiem I^gitv lungh ndiev nor, naaiv benx wuov janx nyei waac heuc emergency oc. Mbuo naaiv korv heuc cie daaih tor mbuo, naaiv benx hnangv nor. Mv nyungc baengc naaiv gengh za'gengh hniev, za'gengh kouv, aav lamh daic haic aqv. Yiem wuov Matv^tai Sou, Matv^tai gorngv mv nyungc baengc naaiv za'gengh mun duqv kouv haic. Hoic zuqc gu'nyuoz hnyouv nyei baengc oc, zaeqv zuqc nziaamv nyei jauv fai ziex nyungc baengc naaic, sin yaac jorm, maaih ziex nyungc gengh kouv, mun yaac mun yiem jienv ziangh hoc naaic. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor, baengc hniev gorx zungv mv haih dongz aqv. Mangc daaih mv haih cuotv liuz Yesu zoux nor, mv maaih haaix nyungc ndie-sai haih zorc aqv. Nyungc eix leiz naaic hnangv nor oc. So ninh haiz taux oc, gorngv hnangv nor. Liuz nzunc yie naaic taux mbuo oc, se gorngv mbuo maaih mv nyungc baengc nor, mbuo hnangv nor, Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo maaih deix sic nor, mbuo lorz janx ndie-sai tengx ndaangc aqv. Zeiz nyei oc, mbuo zuqc qiemx zuqc ndie-sai tengx nyei, mv baac Yesu oc, zoux ndie-sai nyei ndie-sai. Se gorngv mbuo maaih baengc, mbuo haiz aav lamh daic oc, mbuo hnangv naaiv zoux. Mbuo yie bangc kaux Tin-Hungh zeiz lorqc, mbuo zuqc lorz ndie-sai, mbuo yaac bangc kaux Tin-Hungh fih hnangv nyei. Mv daan gorngv mbuo maaih baengc hniev hnangv, mv baac mbuo jangx duqv yiem Yo^han Sou oc, maaih dauh janx naaiv ninh mbuo heuc Laa^saa^latv. Laa^saa^latv ninh butv baengc oc, ninh butv jienv baengc nyei ziangh hoc naaiv, yiem wuov Yo^han Sou 11 zaang oc, ninh butv jienv baengc aav lamh daic haic aqv. Liuz wuov zuqc hnoi naaiv ninh nyei dorc mbuo i dauh dorc, Maa^li^yaa caux Maa^taa oc, fungx waac mingh mbuox Yesu. Ninh gorngv mbuox Yesu, ninh gorngv, Meih dongh meih hnamv wuov dauh, ninh mbuo nyei nauz oc, dongh meih hnamv dauh Laa^saa^latv butv baengc, aav lamh daic aqv. Mbuo buatc fangx fih hnangv nyei oc, maaih sic, maaih baengc, maaih haaix nyungc oc, mbuo maaih sic naaic, mbuo mingh lorz Tin-Hungh. Buangh zuqc nyei sic naaic, mbuo mingh lorz Tin-Hungh. Wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo mingh lorz jienv Tin-Hungh oc, liuz Tin-Hungh ninh mv gaengh mingh, ninh hiuv duqv oc, ninh buangh zuqc nyei sic naaic haih tengx duqv ninh. Ninh gorngv, Ziouv aah, dongh meih hnamv wuov dauh mv longx oc, heuc daaih mangc ninh. Mv baac Yesu corc aengx ngaih i ziex hnoi yiem wuov oc. Liuz mbuo hiuv duqv nyei, mbuo doqc taux Yo^han Sou naaic, mingh taux ninh daic mi'aqv, ninh mbuo zungv zangx jienv ninh nor. Yesu gorngv, Laa^saa^latv butv baengc naaic, ninh butv baengc weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Naaiv norm baengc yaac bun mbuo mienh haih taaih Tin-Hungh nyei Dorn. Yesu hnangv nor mbuox ninh sai-gorx mbuo oc. Mbuo hiuv duqv yiem Yo^han zaang mbuo mingh taux ninh daic mi'aqv, ninh buatc mienh nyiemv duqv kouv haic, Yesu yaac nyiemv. Liuz wuov zuqc hnoi Yesu heuc ninh mbuo koi nqoi ninh nyei mbaengx gaengh daaih oc. Liuz Yesu heuc Laa^saa^latv cuotv daaih oc. Laa^saa^latv cuotv daaih corc njunc jienv ndie nyei. Naaic benx yietc dauh mienh dongh Yesu heuc nangh daaih. Naaiv bun mbuo mangc taux oc, Yesu se zoux ziangh maengc nyei Ziouv, mv daan hnangv, zoux lingh wuonh nyei Ziouv, zoux goux mbuo nyei Ziouv, zoux goux mbuo nyei sin zaangc nyei Ziouv. Naaiv bun mbuo mangc taux fangx nyei, bun ninh gorngv taux mbuo maaih sic, mbuo maaih baengc, mbuo maaih haaix nyungc naaic, mbuo mingh lorz Tin-Hungh. Mbuo mingh lorz Tin-Hungh weic zuqc haaix nyungc oc? Naaic ninh dongh wuov zoux goux nyungc-nyungc wuov dauh. Baeng-bieiv hnangv nor zoux oc. Ninh haaix nyungc maaih ndie-sai naaic ndongc haaix ninh lorz nzengc aqv, weic zuqc ninh zoux baeng-bieiv ni oc. Zinh nyaanh nyei jauv ninh haih maaih gaux nyei ni oc, weic zuqc ninh haih tengx ninh mbuo gomv buoqc zaangc dorngx ni. Wuov zuqc hnoi nor ndie-sai jauv ninh lorz nzengc aqv, mv maaih dorngx kaux aqv. Haiz gorngv Yesu haih zorc baengc, ninh bun mienh mingh lorz Yesu. Maa^li^yaa caux Maa^taa yaac fih hnangv yaac buatc ninh mbuo nyei nauz mv longx daaih, bun mienh mingh mbuox gorngv heuc Yesu daaih mangc taux. Maaih deix ninh gorngv oix zuqc Yesu taux daaih. Maa^li^yaa mbuo gorngv, Se gorngv meih yiem naaiv nor, yie nyei nauz mv daic lorqc. Ninh mbuo nyei sienx fim corc hnangv nor, Meih taux naaiv biauv daaih nor, yie nyei nauz nongx mi'aqv lorqc. Maaih camv nyei mbuo nyei sienx fim naaic nuqv taux naaic hnangv nor. Ih hnoi mbuo hoqc taux naaic hnangv nor, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hatc maaz, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, bun mbuo mienh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei qaqv. Laa^saa^latv ninh daic liuz nangh daaih oc, haaix dauh baac Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, yiem ga'hlen mienh duqv buatc taux. Naaiv naaic hnangv nor bun qangx mbuo zieqv duqv mv daan hnangv oc, baengc naaic bun qangx mbuo, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Baengc yaac bun qangx mbuo maaih qangx zoux sienx Tin-Hungh mienh haih biux mengh taux Tin-Hungh hnamv, taux Tin-Hungh korv-lienh hnangv dauh baeng-bieiv nor. Baeng-bieiv ninh gorngv ninh korv-lienh haic, ninh maaih compassion, ninh korv-lienh ninh mv dauh bou weic zuqc ninh hnamv haic mv dauh bou, weic zuqc ninh butv baengc daaih kouv haic. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, mbuo maaih sic oc, hnangv dauh domh baeng-bieiv mienh maaih sic, mingh lorz Tin-Hungh, mingh lorz Tin-Hungh oc. Liuz mbuo buatc mingh lorz ziangh hoc hnangv nor, ninh nyei sienx fim da'nyeic nyungc the faith. Mv dauh centurion naaiv ninh nyei sienx fim oc, baeng-bieiv nyei sienx fim oc. Ninh mv buatc jiex Yesu, mv baac ninh haiz taux Yesu oc. Ninh haiz hnangv ninh ziouc sienx Yesu. Haiz mienh gorngv taux Yesu, ninh sienx Yesu. Liuz ninh haiz mienh gorngv taux Yesu zoux nyei sic, ninh sienx taux Yesu zoux nyei sic. Ninh haiz gorngv Yesu nyei jauv-louc ziouc heuc Yiutai Mienh, gox mienh mingh tov Yesu daaih tengx zorc ninh nyei baengc. Ninh heuc Yiutai Mienh mingh oc, mv deix mienh gox mienh naaiv mbuo jangx jienv oc. Ninh tengx ninh mbuo gomv yietc norm zaangc Tin-Hungh biauv daaih. Korv-fiqv nyei oc, mv norm dorngx naaiv ih zanc mbuo mingh taux mbuo mv hiuv duqv dongh norm dorngx fai, mv baac ih zanc mbuo mingh taux norm mungv heuc Kapernum. Kaa^be^naa^am nor, ih zanc mbuo mingh taux norm dorngx oc, ih zanc zaangc Tin-Hungh nyei biauv dongh norm dorngx corc yiem jienv nyei, la'bieiv corc nzueic gorngv fungc deix la'bieiv naaiv longc la'bieiv-jaaix zoux daaih youh youh nyei. Zinh ndaangc yie mingh liuz nzuonx daaih yie gorngv mbuox mbuo, yie ziux fangx bun mbuo mangc gorngv naaiv Kaa^be^naa^am nyei buoqc zaangc dorngx nor, ih zanc ninh mbuo corc maaih synagogue yiem naaic oc. Ninh mbuo corc maaih deix njongc, yietc maengx njongc nyei jienv naaic, ndiangx corc maaih jienv nyei, ninh mbuo wetv cuotv daaih oc, la'bieiv dimc ga'ndiev deix corc maaih jienv nyei, mbuo m'zing haih duqv buatc taux nyei. Ih zanc naaic mbuo mingh taux naaic hnangv nor. Mv dauh mienh naaiv ninh gorngv, wuov zanc hnoi ninh maaih ziex nyungc nyei. Ninh hiuv duqv gorngv ninh nyiemc ninh ganh zoux faix daaih. Ninh gorngv, yie zoux ganh fingx Janx oc. Mbuo hiuv duqv ninh, mbuo dongh ninh fingx, mbuo mingh tengx yie mbuox ninh. Mbuo buatc ninh nyei sienx fim hnangv nor. Liuz mv deix Yiutai Mienh oc, ninh mbuo mingh taux wuov oc, buatc Yesu, ninh mbuo hnangv nor gorngv. Zoux mv deix ninh oc, ninh gorngv, yie puix mv duqv mingh oc, mbuo mingh mbuox Yesu daaih tengx yie zorc nyei bou, weic zuqc yie hnangv maaih nyei bou. Zoux wuov zanc hnoi ninh mbuo mingh taux Yesu oc, liuz mv deix mbuo zuqc mangc taux norm domh fangx nyei. Mv deix mienh mingh taux wuov liuz ninh mbuo mbuox Yesu, ninh mbuo hnangv nor gorngv, ninh gorngv, mv dauh baeng-bieiv puix duqv meih tengx ninh. Mbuo jangx jienv oc, mv deix mienh gox mienh jiu, ninh mbuo dorh naaiv ninh mbuo synagogue nyei mienh oc, njaaux leiz nyei mienh, ninh mbuo gorngv, mv dauh baeng-bieiv naaiv puix duqv meih tengx ninh. Mv baac baeng-bieiv gorngv, yie puix mv duqv mingh buangh Yesu. Mv baac ninh gorngv, ninh mbuo puix duqv meih mingh tengx ninh. Ninh hnamv yie mbuo Yiutai Mienh, zungv zoux norm wuic dorngh bun yie mbuo. I nyungc jauv ninh gorngv daaih oc, naaic bun taux ninh mbuo da'yietv nyungc oc, ninh hnamv haic yie mbuo Yiutai Mienh. Yiem ninh mbuo fingx nor, mbuo zuqc jangx jienv zuqc hiuv duqv taux ninh mbuo Lomaa Janx naaic daaih gunv ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh oc. Mbuo jangx duqv Yesu daaih, ninh mbuo gorngv laaic duqv Yesu njoux ninh mbuo cuotv, bun ninh mbuo mv zuqc zoux Lomaa Janx nyei bou. Weic zuqc Lomaa gunv jienv ninh mbuo naaic, ninh mbuo zuqc cuotv nzou, zuqc bun tax ninh mbuo oc. Liuz mv daan hnangv, hoic ninh mbuo. Mv baac mv dauh baeng-bieiv oc, mv zeiz hoic. Mv dauh baeng-bieiv corc hnamv ninh mbuo nyei. Da'yietv nyungc ninh hnangv naaiv gorngv taux biux mengh taux Tin-Hungh nyei juoqc, hnamv Tin-Hungh nyei juoqc setv oc. Sienx Tin-Hungh mienh ninh gorngv hnamv mienh wuov, yietc nyungc jienv nyei hnangv nor. Naaic benx ninh nyei juoqc setv caux ninh fiem-fingx weic zuqc hiuv Tin-Hungh nyei. Da'nyeic nyungc oc, ninh zungv oc zoux yietc norm wuic dorngh daaih bun yie mbuo. Lugaa Sou da'7 zaang da'4 mingh taux da'5 naaic oc. Mv dauh baeng-bieiv naaiv ninh hiuv duqv gorngv ninh mv puix Tin-Hungh. Mv baac mv deix mienh gox mienh gorngv ninh puix duqv meih tengx nyei weic zuqc ninh hnamv haic yie mbuo. Ninh mbuo fingx naaic zungv gunv yie mbuo, yie mbuo zungv nzorng ninh mbuo nyei, maaih camv nyei hnangv nor. Mv baac ninh hnamv haic yie mbuo, da'yietv nyungc hnangv nor. Liuz da'nyeic nyungc oc, ninh zoux norm wuic dorngh naaiv gengh jaaix haic nyei zinh nyaanh oc, benx mbiuv gorngv ninh hnamv mbuo, ninh maaih hnyouv fongc horc weic Tin-Hungh, ninh maaih hnyouv nzie mbuo, ninh yaac korv-lienh taux dongh yie mbuo buangh zuqc nyei zeqc naanc ziex nyungc nyei. Ninh gengh hnyouv jangv hnyouv longx haic bun taux yie mbuo. Naaiv naaic ninh weic zuqc ninh zoux nyei sic naaic puix duqv meih tengx ninh mbuo lorqc. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo horpc zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei oc. Mv baac ninh mbuo laaic duqv gorngv mbuo zoux nyei sic naaic mbuo puix duqv Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo zoux nyei sic naaic mv haih puix duqv Tin-Hungh tengx mbuo oc. Mbuo zoux nyei sic naaic weic biux mengh taux Tin-Hungh nyei en-zingh hnangv. Mv baac mv deix oc, mienh gox mienh ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Liuz wuov zanc hnoi nor hnangv nor, ninh mbuo nyei sienx fim gengh liangv haic. Janx nyei waac gorngv oc, ninh mbuo sienx fim naaic gengh shallow haic. Mv deix ninh mbuo horpc zuqc I^saa^laa^en Mienh, horpc zuqc hiuv duqv loz-ngaengc waac nyei mienh, horpc zuqc ninh mbuo dorh ninh mbuo mv deix synagogue nyei mienh. Mv baac ninh gorngv, Ziouv aah, meih tengx ninh mbuo naaic horpc zuqc da'yietv ninh hnamv haic yie mbuo, ninh zoux ziex nyungc oix zuqc win en-zingh bun ninh. Da'nyeic nyungc oc, meih zuqc tengx ninh mbuo naaic weic zuqc hnangv nor ninh mbuo, ninh ndortv zinh nyaanh camv tengx yie mbuo gomv norm dorngx. Naaic ninh gengh hnyouv jangv, meih zuqc tengx ninh hnangv nor. Mv gunv ninh mbuo hnangv nor tov oc, Yesu gengh gan jienv mingh. Yesu ziouc jiez sin daaih gan jienv ninh mbuo mingh. Liuz Yesu mingh jienv nyei ziangh hoc oc, ndongc haaix baac mbuo buatc taux ninh mbuo laangz naaic hnangv nor, ninh mbuo mingh jienv naaic, ndongc haaix dauh mienh ninh yiem ninh mbuo dorngx ninh mbuo buatc nyei. Ninh mbuo mangc jiex huaav deix wuov buatc jienv oc, liuz buatc jienv yiem go daaih, hiuv duqv Yesu daaih, buatc yietc guanh nyei mienh gan jienv ninh daaih oc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh gorngv, Yie mingh buangh ninh, yie mv puix duqv oc. Wuov nzunc hnoi ninh daaih nyei biauv, yie gengh puix mv duqv ninh daaih nyei biauv. Hnangv nor yie zuqc bun mienh mingh mbuox ninh, yie wuov ndaamv-jauv gorngv mbuox ninh mv zuqc daaih aqv. Gorngv hnangv longx aqv. Buatc yiem go nyei oc, ninh mangc duqv buatc go nyei hnangv, yiem go nyei buatc hnangv wuov norm laangz mbuo buatc ninh yangh jienv jauv daaih hnangv oc. Ninh ziouc bun mienh mingh gorngv, ninh gorngv, Domh Gorx aac, mbuo mienh nyei waac faan daaih hnangv nor gorngv oc, Domh Gorx aac. Janx nyei waac gorngv Ziouv aac, Lord, gauh zuqc deix oc. Domh Gorx, ninh zungv puix duqv mingh buangh Yesu, ninh zungv puix duqv Yesu yiem biauv naaic, ninh fungc haih gorngv Yesu zoux Domh Gorx? Ninh hiuv duqv Yesu zoux Ziouv, weic zuqc nduqc dauh Ziouv hnangv haih zorc oc. Liuz wuov zanc ninh gorngv, Ziouv aac, mv zuqc la'nyauv meih ganh aqv. Yie maiv puix duqv zipv meih bieqc yie nyei biauv. Weic naaiv yie zungv maiv haih, yie zungv haiz liemh maiv puix mingh buangh meih. Ninh gorngv, Yie zungv haiz mv puix mingh buangh meih. Yie fungc haih zipv meih daaih bieqc yie nyei biauv? Ziouv kungx gorngv hnangv, yie nyei bou nyei baengc ziouc longx aqv. Ziouv kungx gorngv hnangv oc, yie nyei bou nyei ziouc longx aqv. Ninh nyei sienx fim ndongc naaiv oc, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc haaix nyungc ninh hnangv nor sienx oc? Mv dauh baeng-bieiv ninh bieqc hnyouv taux hatc maaz nyei jauv oc, Tin-Hungh nyei waac nyei hatc maaz. Ninh hnangv nor gorngv oc, Yie ganh yaac yiem domh baeng-bieiv ga'ndiev ninh zoux oc, 100 dauh baeng hnangv. Maaih ziex dauh yiem ninh gu'nguaaic oc, ninh zoux baeng mv baac ninh mv zoux, zoux hlo jiex dauh baeng. Maaih deix corc zoux gauh hlo. Yiem Janx nyei fingx naaiv, ih zanc Meigaa deic-bung naaiv benx captain wuov nyungc Janx. Ninh zoux captain oc, maaih ziex dauh general yiem gauh hlang ninh oc. Maaih ziex dauh colonel gauh hlang ninh. So ninh zoux captain hnangv. Maaih ziex dauh baeng-bieiv yaac gauh hlang ninh. Ninh mbuo gorngv mbuox yie zoux haaix nyungc, yie yaac zoux haaix nyungc. Yie mv baac zoux baeng-bieiv, maaih ziex dauh yiem ga'ndiev yie. Yie gorngv mbuox ninh mbuo zoux haaix nyungc, ninh mbuo yaac zoux haaix nyungc. Ninh gorngv yie yaac maaih baeng camv oc, yiem yie ga'ndiev maengx. Maaih yiem gu'nguaaic maengx, yiem ga'ndiev maengx. Yie heuc naaiv dauh mingh, wuov dauh mingh. Yie heuc wuov dauh daaih, wuov dauh daaih. Heuc yie nyei nouh zoux naaiv, yie nyei nouh zoux naaiv. Ninh gorngv leiz ninh zieqv duqv hatc maaz nyei jauv, waac nyei hatc maaz. Ninh gorngv yie maaih bou, yie heuc ninh mbuo zoux, ninh mbuo zoux. Yie maaih baeng, heuc ninh mbuo zoux, ninh mbuo zoux. Yie zieqv duqv hatc maaz nyei. Ninh gorngv ninh zieqv duqv hatc maaz nyei. Wuov nzunc hnoi ninh gorngv taux gorngv, weic haaix nyungc oc, yiem naaiv Lugaa Sou da'7 zaang da'6 mingh taux da'8 oc. Baeng-bieiv naaic ninh zieqv duqv Yesu nyei hatc maaz. Ninh gorngv, yie ganh zoux baeng. Yie heuc nyei baeng mingh, nyei baeng mingh. Heuc nyei baeng daaih, nyei baeng daaih. Yie heuc nyei bou mingh, nyei bou mingh. Heuc nyei bou daaih, nyei bou daaih. Maaih nyungc hatc maaz yiem waac oc. Yie sienx gorngv meih zoux Tin-Hungh oc, zeix nyungc-nyungc daaih, meih maaih hatc maaz yiem baengc nyei jauv. Meih mv zuqc mingh taux, meih mv zuqc daaih taux, meih gorngv hnangv, baengc ziouc longx aqv. Naaiv hnangv nor, naaiv haaix nyungc mv njaaux taux, njaaux taux mbuo mienh. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo mienh naaic da'hnangv janx I^saa^laa^en Fingx nor, mbuo oix mangc taux, mbuo oix zuqc mingh muoqv taux. Mbuo mv duqv hnyouv dorngc oc. Se gorngv mienh mv longx oc, mienh ndie-sai biauv, mbuo gunv mingh mangc ninh mbuo. Gunv mingh mangc ninh mbuo weic zuqc orn hnyouv oc. Mienh mv longx yiem biauv, mbuo gunv mingh mangc ninh mbuo weic zuqc orn hnyouv. Mv baac daux gaux nyei jauv, Tin-Hungh hatc maaz jauv, mv gunv yiem naaiv daux gaux, yiem haaix ndau daux gaux fih hnangv nyei. Se gorngv meih maaih sienx fim, da'hnangv dauh baeng-bieiv nor, yie zungv mv puix duqv mingh buangh Yesu, yaac mv puix duqv ninh bieqc nyei biauv. Meih gorngv hnangv, nyei bou naaiv zuqc baengc longx mi'aqv. Mbuo Iu-Mienh lengc jeiv oc, naaiv benx norm domh njaaux taux mbuo nyei fingx taux sienx fim nyei jauv, yiem butv baengc nyei ziangh hoc oc. Zinh ndaangc mbuo mv longx, mbuo sienx mienv ziangh hoc mbuo butv baengc nor, mbuo heuc sienx mienv mienh daaih taux mbuo biauv tengx mbuo zoux nor daaih haih longx. Ih zanc nor mbuo daaih laaic duqv mienh daaih taux mbuo biauv daaih gauh haih longx. Mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, mv bungx hnyouv taux Tin-Hungh hatc maaz. Mbuo zuqc bungx hnyouv oc. Ninh mv daan gorngv hnamv ninh mv puix duqv tov, ninh mv puix duqv buangh Yesu oc. Ninh ganh zungv mv puix duqv tov Yesu, heuc mbuo tengx yie tov mangc gaax. Mv deix mienh zungv tov dorngc nzengc oc. Ninh mv puix duqv buangh Yesu. Liuz mv baac Yesu gorngv ninh laengz daaih nyei. Liuz ninh gorngv, mv daan hnangv, yie zungv mv puix duqv zipv Yesu bieqc nyei biauv. Mv daan hnangv, ninh zungv mv zeiz tov weic ninh ganh. Ninh tov weic ninh bou hnangv. Ninh gorngv, mv zuqc hnangv nor, meih gorngv nyei waac hnangv, nyei bou ziouc longx aqv. Ninh nyei hatc maaz ninh zieqv duqv oc, Yesu gorngv nyei waac nyei hatc maaz. Ging-Sou naaiv Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac naaiv hnangv i maengx nyei nzuqc laic nor, nzopv taux mbuo fungx-fim mbungh daux nzengc. Tin-Hungh nyei waac naaic nangh nyei. Ninh gorngv taux oc, Tin-Hungh nyei waac naaic bun mbuo zuiz-mienh haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih. Tin-Hungh nyei waac haih njoux zuiz-mienh, haih bun mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo hoqc taux Tin-Hungh waac. Tin-Hungh nyei waac naaic jienv taux mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mv daan hnangv mbuo buatc taux, mv hnangv maaih deix mienh nor, mbuo jangx duqv haac, yiem naaiv Gong-Zoh sou, mbuo doqc Gong-Zoh sou mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Maaih ziex dauh, maaih dauh sieqv dorn ninh gorngv, yie maaih baengc. Yie maaih baengc oc, yie maaih nyungc baengc aqv, nziaamv cuotv sin oc, 12 hnyangx, maaih hutv nyei baengc. Liuz duqv 12 hnyangx aqv, yie mv haih longx, mv baac hiuv duqv gorngv Yesu haih zorc nyei. Mv baac se gorngv yie duqv muoqv liuz ninh la'siaam-juoqv oc, muoqv liuz ninh lui oc, juoqv nor, daaih yie nyei baengc longx aqv. Naaiv ninh gengh hnangv nor, mienh camv gorx mbengx jienv ninh, mbengx jienv mingh muoqv liuz, Yesu nyei qaqv gengh cuotv ninh zorc ninh longx mi'aqv oc. Yesu gorngv naaic haaix dauh? Ninh gorngv, dauh sieqv dorn ninh gorngv, zeiz yie, yie oc. Yie sienx gorngv yie muoqv liuz maaih ninh yie longx aqv. Yesu gorngv weic meih sienx fim meih longx aqv. Maaih deix mienh sienx gorngv muoqv liuz daaih longx oc, mv baac mv dauh baeng-bieiv ninh gorngv mv zuqc muoqv yaac longx. Weic zuqc yiem Gong-Zoh sou 19 zaang mbuo buatc maaih ziex dauh mienh oc, huo Baulo nyei lui-juoqv. Maaih ziex dauh Baulo nyei ndie, ninh gorngv zorqv deix ndie daaih kuangx liuz yie muoqv liuz yie daaih yie longx aqv. Ih zanc mbuo buatc nyei maaih ziex dauh ninh mbuo sienx ziex nyungc nyei. Maaih deix laaic duqv gorngv ziepc nzaangc jaax haih tengx duqv ninh mbuo, maaih deix gorngv laaic duqv haaix nyungc haih tengx duqv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo la'kuqv mingh haih tengx duqv ninh mbuo naaic Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei hatc maaz naaic hnangv nor. Naaiv jienv nyei hnangv ih jaax mbuo mienh nor, mbuo laaic duqv gorngv se gorngv maaih haaix dauh maaih mv longx nor, mbuo taux wuov zeiz hnangv yie gorngv mbuo, mbuo mv duqv bieqc hnyouv dorngc oc. Mienh mv longx mbuo mingh taux wuov mangc naaic longx nyei, mbuo orn ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo ndoqc mbuo caux ninh mbuo gorngv waac naaic longx nyei. Mv baac daux gaux qaqv, Tin-Hungh qaqv zorc naaic, mv zeiz gorngv mbuo taux wuov mienh se daaih longx, mbuo yiem go naaic mienh mv longx. Zinh ndaangc weic hnangv nor mbuo se daaih gorngv zuqc zoux norm leiz, zuqc mingh zoux norm hnangv nor. Liuz mbuo zoux gau mbuo daaih zuotc jienv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei jauv zoux. Mv baac mv dauh mienh ninh nyei sienx fim naaiv bun mbuo mouz laanh mienh zuqc zuotc, bun mbuo zuqc mangc taux gorngv naaiv mbuo gorngv hnangv longx weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh gengh longx gorngv yiem dieh norm deic-bung mienh mbuo buangh zuqc sic mbuo tengx ninh mbuo daux gaux. Yie Tin-Hungh daaih haiz nyei oc, mbuo mv tov Tin-Hungh zungv hiuv duqv nyei, mv baac Tin-Hungh oix mbuo tov weic zuqc bun mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Daux gaux jauv mv zuqc yiem taux wuov hnangv gorngv yiem wuov naaic bun mbuo hnangv nor mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv nyiemc ganh, hiuv duqv gorngv mbuo mv puix duqv. Mv zeiz gorngv maaih dauh mienh daux gaux longx gau leiz daaih mbuo duqv daaih, mv zeiz. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei en hnangv. Hnangv dauh mienh nor, mbuo buatc ninh nyei fiem-fingx juoqc setv naaic, ninh gengh gan longx Tin-Hungh nyei, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei. Mv baac ninh hiuv duqv ninh mv puix Tin-Hungh, zungv mv puix duqv tov Tin-Hungh, mv puix duqv buangh Tin-Hungh, mv puix duqv zipv Tin-Hungh. Yesu gorngv hnangv nor, ninh gorngv, mbuo qiemx zuqc Yesu oc nyei ziangh hoc naaic, mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo zuqc hnangv dauh baeng-bieiv nor, Ziouv aac, yie sienx dingc meih nyei waac, yie sienx gorngv meih haih nyei. Yie sienx gorngv meih haih nyei oc, mbuo hiuv duqv nyei, yie mv puix duqv oc, mv baac sueih meih nyei za'eix, sueih meih nyei en, sueih meih korv-lienh yie mbuo, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei. Yie mv zeiz gorngv zunc meih zoux naaiv zoux wuov, tengx naaiv tengx wuov, weic zuqc mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo mv hiuv duqv oc. Yesu gorngv, mv dauh mienh ninh butv baengc oix zuqc daic oc, weic zuqc bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, liuz ninh daic liuz Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc, bun mienh buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh dongh ziangh maengc wuov dauh Ziouv. Nzunc baav yiem mbuo nyei sic nor, deix baav mienh mv buatc taux Tin-Hungh njang-laangc, mv baac mbuo ganh buatc nor, mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo kouv, mbuo buangh zuqc kouv naanc nor, bun mbuo gauh bangc kaux Tin-Hungh, bun mbuo gauh zaah taux Tin-Hungh nyei jauv, bun mbuo hnamv taux mbuo nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv Tin-Hungh mbuo haih duqv njang-laangc, bun mbuo haih yienc dongh mbuo zoux nyei. Mv daan hnangv, bun mbuo mangc taux, yie mangc taux mv dauh mienh oc, mbuo buatc ninh maaih sic, ninh nyei bou butv baengc. Mv dauh mienh oc, zoux baeng-bieiv, mbuo buatc taux ninh maaih sienx fim. Ninh gorngv, Ziouv aac, meih mv zuqc daaih. Meih gorngv hnangv longx aqv, weic zuqc yie zoux baeng nyei mienh, meih gorngv hnangv longx aqv. Wuov nzunc hnangv nor, weic bou butv baengc oc, weic baeng-bieiv maaih sienx fim oc, maaih haaix nyungc cuotv daaih? Mbuo buatc oc, the result naaic, Janx nyei waac gorngv commendation, Tin-Hungh ceng ninh oc, ceng ninh nyei sienx fim. Taux ih zanc oc, ziex cin hnyangx daaih, 2000 hnyangx jiex daaih, mbuo corc hoqc taux ninh nyei sienx fim. Mbuo zungv hiuv duqv ninh mbuox, mv baac mbuo hoqc taux ninh zoux nyei sic. Yesu haiz ninh hnangv nor gorngv oc, mbuo jangx jienv oc, Yesu yiem ganh norm dorngx, ninh yiem ganh norm dorngx, ninh nyei bou kouv lamh daic haic. Ninh tov mienh mingh lorz Yesu. Liuz mienh mingh taux lorz Yesu, mienh gorngv, O, dauh naaiv zic duqv meih nyei lorqc, puix duqv nyei lorqc, weic zuqc ninh hnamv yie mbuo, weic zuqc ninh tengx yie mbuo gomv norm dorngx buoqc zaangc dorngx. Yesu jiez sin daaih gan jienv ninh mingh. Daaih jienv taux ndaamv-jauv hnangv oc, dauh mienh yiem go nyei, ninh mbuo buatc taux yietc guanh nyei mienh daaih. Ninh hnamv yiem ninh hnyouv gorngv, Yie zungv mv puix duqv mingh buangh ninh, yie mv oix zoux nyauv ninh, mv puix duqv ninh daaih nyei biauv lorqc. Ninh gorngv hnangv nyei baengc ziouc longx aqv. Liuz wuov zanc hnoi ninh bun dauh bou mingh taux jauv, ndaamv-jauv ndaamv-jung oc, dangv jienv Yesu liuz ninh gorngv hnangv nor mbuox ninh. Ninh gorngv, Mv zuqc daaih oc, meih mv zuqc daaih. Meih gorngv hnangv longx aqv. Yie nyei Ziouv gorngv oc, meih gorngv hnangv ninh longx aqv, weic zuqc ninh zoux baeng nyei mienh. Ninh gorngv hnangv mienh mingh naaiv mingh wuov nyei. Meih gorngv hnangv ninh longx aqv, weic zuqc meih nyei waac maaih hatc maaz. Liuz ninh hnangv nor zoux oc. Wuov zuqc hnoi nor ninh hnangv nor zoux oc. Yesu mbuoqc horngh taux wuov dauh mienh sienx fim. Yesu mbuoqc horngh oc, zoux mbuoqc horngh sic wuov dauh Tin-Hungh mbuoqc horngh taux mbuo baamh mienh nyei sienx fim. Zoux mbuoqc horngh sic wuov dauh Tin-Hungh oc, Yesu Giduc, bun mbuo maaih sienx fim, mv baac wuov dauh mienh nyei sienx fim oc, bun ninh mbuoqc horngh haic. Ninh mv buatc jiex hnangv nor. Yesu haiz hnangv nor gorngv oc, ninh ziouc mbuoqc horngh haic. Ninh huin hmien dauh mangc dorh caux ninh daaih wuov deix mienh. Ninh mingh jauv buatc wuov deix bou tiux daaih taux nza'hmien dauh gorngv mbuox ninh, Ov, mv zuqc mingh, mv zuqc daaih aqv. Yie nyei Ziouv gorngv meih gorngv hnangv ninh mbuo longx aqv. Weic zuqc ninh zoux baeng-bieiv ninh hnangv nor zoux. Yesu haiz wuov deix waac ninh gengh mbuoqc horngh haic, ninh daaux nqaang nzuonx daaih njaaux taux ninh wuov deix sai-gorx, Yie mbuox meih mbuo, yie maiv gaengh buatc jiex mienh sienx ndongc naaiv longx. Liemh I^saa^laa^en Mienh yietc dauh yaac mv maaih hnangv nor. Naaiv benx hlang jiex nyei ceng, benx hlang jiex nyei taaih, benx hlang jiex nyei zieqv duqv dongh wuov dauh mienh nyei. Yesu zungv deix bangv hiuv duqv ninh mbuox oc. Mv baac Yesu gorngv mv buatc jiex haaix dauh mienh sienx hnangv nor longx, ndongc naaiv longx. Liemh ninh ganh nyei fingx zungv mv maaih haaix dauh. Lugaa Sou 7 zaang 9 yiemc oc, mbuoqc horngh taux ninh nyei sienx fim, weic zuqc ninh zungv zeiz I^saa^laa^en Mienh, mv maaih loz-ngaengc waac. Mbuo hnamv mangc gaax oc, mbuo zoux nyei haaix nyungc dongh Tin-Hungh dingh jienv gorngv yie mbuoqc horngh haic naaic hnangv nor. Ging-Sou hnangv yie gorngv nor, gorngv taux i nzunc mbuoqc horngh. Da'yietv nzunc mbuoqc horngh, Yesu mbuoqc horngh haic weic zuqc ninh mingh taux Laa^saa^latv Mungv oc, mienh mv sienx ninh. Liuz ninh mv zoux nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac ninh mbuoqc horngh wuov dauh baeng-bieiv mienh oc, weic zuqc ninh zoux nyei sic gengh mbuoqc horngh haic ninh nyei sienx fim. Ninh haih bieqc hnyouv taux naaiv. Ninh mv buatc jiex Yesu, haiz mienh gorngv Yesu zoux nyei sic hnangv. Mv baac ninh ndongc naaiv maaih hnyouv bungx hnyouv Yesu nyei waac, bungx hnyouv Yesu nyei waac nyei hatc maaz. Sienx fim naaic hnangv nor, sienx fim naaic mbuo bungx hnyouv ninh nyei waac, bungx hnyouv ninh nyei waac nyei hatc maaz. M'daaih hnangv mbuo gorngv nor, yie gorngv mbuox meih, meih sienx oc, meih sienx fim. Se gorngv Yesu gorngv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou meih sienx, meih nyei sienx fim naaic hnangv nor, meih hlo jienv mingh, meih daaih bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac camv jienv mingh. Ninh mbuoqc horngh haic Lomaa baeng-bieiv nyei sienx fim oc. Naaiv benx hnangv yie gorngv nor, benx hlang jiex nyei commendation, benx ceng oc. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo zoux longx sic mbuo oix mienh ceng. Mbuo nyei fu'jueiv faix naaic hnangv nor, mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv mbuo zoux longx nyei sic nor, mbuo gorngv mbuo oix mbuo nyei die mbuo nyei maa zieqv duqv gorngv mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo oix mbuo ceng gorngv, Ov, longx haic, meih gengh zoux naaic longx haic. Ninh mbuo naaic oix hnangv nor nyei oc. Mouz laanh mienh baamh mienh hnangv nor. Mv baac naaiv benx longx jiex nyei ceng dongh ninh mv lorz taux, mv baac Tin-Hungh ganh ceng. Mv buatc jiex haaix dauh mienh maaih sienx fim ndongc naaic longx. Liemh yie mbuo ganh nyei fingx zungv buatc jiex maaih hnangv nor. Yiem naaic daaih mbuo buatc mv maaih taux haaix dauh hnangv nor. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux. Liuz wuov nzunc haaix nyungc cuotv daaih oc, liuz mv deix bou hnangv naaiv gorngv liuz hnangv, Yesu mingh nzuonx ninh mbuo nyei mi'aqv oc. Yesu aengx daaux nqaang mi'aqv. Liuz mv deix bou aengx daaux nqaang nzuonx ninh mbuo nyei biauv, nzuonx ninh mbuo Ziouv biauv. Bou nzuonx jienv taux wuov oc, baeng-bieiv paaiv mingh lorz wuov deix mienh nzuonx taux biauv, ziouc buatc wuov dauh bou longx mi'aqv. Yesu oc, ninh gorngv, Meih gorngv hnangv ninh longx aqv. Liuz ninh nzuonx taux biauv gengh buatc wuov dauh longx mi'aqv. Lugaa Sou 7 zaang 10 yiemc. Jangx jienv oc, deix baav bou naaic mbuo mv hiuv duqv mv dauh bou jauv. Deix baav ninh nyei ziouv sienx Tin-Hungh nyei, mv dauh bou sienx, mbuo yaac mv hiuv duqv ninh sienx fim nyei jauv. Mv dauh bou ninh zungv tov. Sienx gorngv ninh tov mv baac ninh mv gorngv taux mbuo hiuv nyei aqv. Mv baac naaiv ninh nyei ziouv oc, baeng-bieiv korv-lienh ninh tengx tov. Mbuo zungv mv hiuv taux gorngv ninh nyei sienx fim jauv, mv hiuv duqv gorngv ninh gengh tov fai ninh mv tov fai, mbuo mv hiuv duqv taux deix jauv oc. Mv baac mbuo hiuv duqv yietc nyungc oc, ninh nyei baeng-bieiv hnamv haic mv dauh bou, benx yietc nyungc mbiuv gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maaih nyungc juoqc setv. Biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh hnamv haic, liuz ninh tov mienh mingh tengx tov. Mv gunv mienh zungv tov mv zuqc oc, mv baac weic zuqc ninh nyei sienx fim gorngv mbuox Yesu mv zuqc daaih, gorngv hnangv longx aqv. Mbuo mouz laanh mienh zuqc zuotc mv dauh mienh oc, zuotc mv dauh Lomaa baeng-bieiv nyei sienx fim yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac zuqc hnangv sai-gorx gorngv, Ziouv aac, tipv deix sienx fim yiem mbuo maengc. Maaih camv gorngv Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo nyei sienx fim naaic hnangv lai-jaaix nyim. Yie mv zuangx jiex lai-jaaix nyim oc, mv baac yie hiuv duqv lai-jaaix nyim naaic yietc nyungc faix nyei nyim oc. Mv baac se gorngv mbuo nyei sienx fim naaic ndongc naaic faix diqv dien hnangv liemh lai-jaaix nyim hnangv oc. Se gorngv mbuo maaih sienx fim ndongc naaiv yiem Tin-Hungh oc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo heuc mbong tuix, mbong ziouc tuix. Naaiv mv maaih eix leiz gorngv mbuo maaih sienx fim daaih mbuo ziouc gorngv heuc mbong suiv naaiv suiv wuov mv zeiz lorqc. Mv baac maaih eix leiz gorngv mbuo nyei sienx fim naaic gengh hei haic, sienx fim naaic gengh faix haic. Yiem naaiv Ging-Sou nor, yietc nyungc camv jiex wuov nyungc dongh Tin-Hungh zanc-zanc gorngv hemx taux ninh sai-gorx mbuo fai ninh gong-zoh mbuo, mbuo hiuv duqv haaix nyungc nyei? Sienx fim hei haic weic ninh mbuo mv haih zunc mienv cuotv, weic zuqc ninh mbuo sienx fim hei haic weic yiem wuov koiv, weic zuqc nzauh jienv gorngv koiv yiem wuom daaih haih hoic taux ninh mbuo, wuom-laangc haih hoic taux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo sienx fim hei haic weic. Nyungc-nyungc sienx fim hei haic weic. Mv baac naaiv mbuo buatc maaih nyungc gengh mbuoqc horngh nyei ninh sienx fim, mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh, mbuoqc horngh nyei mv deix mienh nyei sienx fim. Mbuo gengh oix zuqc zuotc nyei oc. Ninh nyei sienx fim naaic nuqv taux mbuo nyei sienx fim oc, bun taux mbuo gorngv mbuo mv baac zuqc hnangv nor bungx hnyouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Deix baav mbuo mv buatc jiex Yesu oc, mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac mbuo buatc taux Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo buatc taux ninh nyei waac, mbuo zuqc hnangv nor sienx kaux ninh. Mbuo haih bungx hnyouv Yesu nyei waac, Ging-Sou, mbuo haih bungx hnyouv ninh hatc maaz, bungx hnyouv Yesu, weic zuqc Yesu gorngv nyei waac se Ging-Sou oc. Mbuo haih bungx hnyouv Ging-Sou weic zuqc Yesu gorngv nyei waac. Naaic jienv nyei bun taux mbuo, weic zuqc Yesu maaih hatc maaz gunv nyungc-nyungc oc. Ninh zeix daaih nyei ga'naaiv baengc mv baac ninh haih gunv nyei. Wuov dauh mienh naaic hnangv nor sienx oc. Weic naaiv mbuo mangc taux, mbuo hoqc nyei yiem naaiv laanh baeng-bieiv nyei sienx fim naaic hnangv nor, mbuo zuqc zieqv duqv oc, mbuo ganh mv puix duqv Tin-Hungh. Mbuo mv dungx hnamv taux gorngv yie zoux naaiv zoux wuov weic Tin-Hungh nor daaih yie puix duqv Tin-Hungh tengx yie haaix nyungc. Da'yietv mbuo zuqc zieqv duqv mbuo mv puix duqv Tin-Hungh. Mbuo zungv mv puix duqv mingh tov, mv puix duqv mingh buangh, mv zuqc puix duqv ninh daaih zipv oc. Maaih hnyouv nyiemc ganh zoux faix. Ninh tov yie, wuov zanc ninh tov naaic mv zeiz weic ninh ganh, weic ninh nyei bou. Mv dungx hnangv Yiutai Mienh gox mienh gorngv nor, Ziouv aah! Meih puix duqv tengx ninh nyei lorqc, weic zuqc ninh hnamv haic yie mbuo, weic zuqc ninh gomv naaiv buoqc zaangc biauv bun yie mbuo. Ziouv aah! Meih horpc zuqc tengx yie lorqc, weic zuqc yie tengx naaiv meih, yie zoux naaiv weic meih, zoux naaiv weic meih, yie gan longx meih, yie mingh buoqc zaangc, yie zoux naaiv. Mv zeiz deix, mv zeiz deix naaic longx nyei oc. Sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc zoux kuv sic. Mv baac mbuo mv zeiz gorngv weic kuv sic duqv Tin-Hungh daaih dau mbuo nyei daux gaux waac, zorc mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei baengc. Yiem loz-ngaengc waac oc, yie buatc maaih nyungc-nyungc zeiv gorngv taux mbuoqc horngh nyei sienx fim. Yie oix bun mbuo haaix dauh jangx taux. Yiem loz-ngaengc waac naaic mbuo buatc oc, Yiutai Mienh ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac oc, zuqc Tin-Hungh bun ninh mbuo ganh fingx mienh zorqv ninh mbuo mingh dingc zuiz 70 hnyangx yiem Mbaa^mbi^lon Zingh. Zorqv ninh mbuo mingh taux wuov liuz, ninh mbuo haaix dauh guai wuov deix, haaix dauh zoux jien nyei dorn wuov deix oc, ninh mbuo zorqv nzengc mingh wuov liuz, hnamv jienv gorngv oix njaaux ninh mbuo daaih zuotc ninh mbuo fingx, nzuonx daaih gunv ninh mbuo baeqc fingx, tengx ninh mbuo gunv hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo zorqv jienv guanh mingh taux oc, liuz maaih biei dauh mienh, maaih dauh heuc Ndaa^ni^en oc, Ndaa^ni^en maaih buo dauh doic. Shadrach, Meshach, Abednego oc, maaih buo dauh doic. Mv deix buo dauh doic naaiv mingh taux wuov oc, ninh mbuo gengh haaix nyungc baac ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh oc. Hungh nyanc nyei ga'naaiv, ziex nyungc dongh orqv nyei jauv, ziex nyungc zoux nyei sic, mienh zoux waaic, mv gunv gorngv ninh mbuo zuqc zorqv mingh zoux bou, mv baac ninh mbuo mv zoux waaic nyei sic. Ninh mbuo gengh gan longx Tin-Hungh hnangv, ei jienv Tin-Hungh. Liuz wuov nzunc hnoi nor, maaih ziex nyungc dongh ga'hlen nyei mienh nzorng ninh mbuo oc, ziex nyungc oix hoic ninh mbuo zoux ziex nyungc, lorz ziex nyungc gox ninh mbuo, lorz ziex nyungc jauv mbuo buatc taux yiem naaic Ndaa^ni^en Sou. Mv baac yiem mv nzunc nor, ninh mbuo zoux norm domh jiem-fangx daaih hlo gorx statue oc. Zoux norm Nebuchadnezzar dauh hungh naaiv ninh zoux norm domh fangx an jienv, ninh mbuo lorz qangx gox ninh mbuo, ninh hiuv duqv gorngv I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo mv zaangc zienh, Ninh mbuo mv ndoqv njiec baaix zienh, mv haih noic duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc, haih noic duqv hungh daix ninh mbuo fai hoic ninh mbuo nor, mbuo zoux zienh daaih nduov ninh mbuo baaix mangc gaax ninh mbuo hnangv nor zoux. Liuz ninh mbuo zoux duqv norm domh jiem-zienh hnangv gorngv, ninh gorngv, yiem naaiv deic-bung, yiem naaiv lungh ndiev oc, haaix dauh zaangc meih nyei mienh baac ninh mbuo zuqc daaih gapv zunv. Haiz yie biomv nzung biomv qiex mbui yietc zungv mienh zuqc gueic njiec baaix wuov dauh zienh, weic zuqc wuov dauh zienh naaiv zoux meih nyei fangx, ninh mbuo zuqc zaangc meih. Ninh mbuo hiuv duqv deix Janx-Iu, I^saa^laa^en Mienh naaiv ninh mbuo mv haih zaangc zienh oc. Liuz ninh mbuo hnangv nor, liuz nzunc haaix ninh mbuo hiuv duqv hnangv nor zoux, liuz ninh mbuo biomv oc, liuz gengh haaix dauh gueic njiec nzengc baaix wuov dauh zienh. Jien zungx haaix nyungc baac yiem ziex dorngx go mienh daaih gapv zunv daaih hnangv nor zaangc dauh zienh. Mv baac zengc wuov deix buo dauh mienh lunx mienh, ninh mbuo mv gueic njiec baaix. Mv gueic njiec baaix wuov dauh zienh oc. Ninh mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh mv mbaapv njiec gueic baaix wuov dauh zienh nor, ninh mbuo zuqc zorqv ninh mbuo mingh zoi njiec domh douz oc. Ninh mbuo buov jienv douz seix gorngv fungc aqv, mienh mingh taux ga'hlen hnangv, douz zungv haih ziqv zuqc daic nyei oc, haih buov zuqc daic nyei. Naaic yiem go gau zuqc guaengx mingh hnangv, nyungc naaic douz-nzauc naaic gengh hlo gorngv fungc aqv. Liuz mv baac yiem Ndaa^ni^en Sou da'3 zaang 17 yiemc taux 18 yiemc oc, ninh mbuo mv mbaapv njiec oc. Mv deix buo dauh mv mbaapv njiec liuz, ninh mbuo naaic gaax ninh zoux haaix nyungc hnangv nor zoux. Ninh gorngv, se gorngv yie mbuo zuqc zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzox gu'nyuoz, dongh yie mbuo fu-sux nyei Tin-Hungh haih njoux yie mbuo cuotv daaih, zungv njoux yie mbuo biaux ndutv meih mbuo nyei buoz-ndiev. O hungh diex, maiv gunv ninh maiv hnangv naaic zoux, yie mbuo oix meih hiuv duqv, yie mbuo zungv maiv fu-sux meih nyei zienh, yaac maiv baaix meih liepc daaih nyei jiem-fangx. Naaiv ninh mbuo mbuoqc horngh nyei sienx fim oc. Ninh mbuo deix buo dauh mienh lunx mienh zuqc zorqv daaih yiem ganh norm deic-bung, ziex dauh jien oc, yiem norm deic-bung yietc zungv lungh ndiev mienh oc, ninh mbuo haaix dauh gueic njiec baaix wuov dauh zienh. Zengc buo dauh mienh lunx mienh mbuo gorngv, yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih njoux yie mbuo nyei. Se gorngv meih zoi njiec naaic ga'ndiev, Tin-Hungh haih njoux yie mbuo nyei. Mv baac se gorngv Tin-Hungh ginv njoux yie mbuo, yie mbuo yaac mv baaix zienh, mv zaangc zienh. Mbuoqc horngh nyei sienx fim oc. Liuz wuov nzunc hnangv nor, ninh mbuo zorqv ninh mbuo ndoh jienv oc. Liuz ninh mbuo gengh mv baaix zienh, liuz ninh mbuo zorqv ninh mbuo ndoh jienv, liuz zoi njiec douz oc, douz-nzauc, dongh zorqv ninh mbuo dorh mingh zoi wuov deix douz zieqc daic nzengc. Mv baac dongh wuov deix buo dauh zoi njiec mingh oc, ninh mbuo sin zungv mv zuqc zieqc, ninh mbuo lui zungv mv zuqc zieqc. Mv baac ninh mbuo buatc Yesu oc, douz benx dauh baamh mienh, dongh nqa'haav ninh douz benx dauh baamh mienh wuov, ninh njiec daaih oc, tengx taux ninh mbuo. Theophany Janx nyei waac gorngv, Yesu ndaangc ninh douz benx dauh baamh mienh ziouc njiec daaih tengx ninh mbuo. Liuz ninh mbuo hungh oc, ninh mbuo Nebuchadnezzar dauh ninh gorngv, yie mangc buatc, buatc maaih dauh yiem gu'nyuoz tengx jienv ninh mbuo. Mbuoqc horngh nyei sic, mbuoqc horngh nyei jangx-hoc oc. Mv baac weic zuqc ninh mbuo maaih mbuoqc horngh nyei sienx fim. Mbuoqc horngh nyei sienx fim, buatc maaih cuotv mbuoqc horngh nyei sic. Yaagorpc ninh gorngv sienx fim se mbiuv yiem mbuo zoux nyei sic. Yaagorpc ninh gorngv sienx fim, ninh gorngv buatc mbuo maaih mienh doh naanc mienh, maaih fu'jueiv doh naanc mienh, mbuo tengx ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mv haih jauv nyei nzuonx mbuo, naaic benx sienx fim nyei jauv. Sienx fim naaic zuqc zoux cuotv daaih benx mbiuv nyei sic. Sienx fim mv zeiz gorngv mbuo maaih sienx fim nyei Tin-Hungh mbuo zuqc maaih sienx fim. Sienx fim naaic zuqc zoux cuotv daaih hnangv dauh baeng-bieiv nor, ninh maaih sienx fim nyei Tin-Hungh, ninh hnamv haic ninh nyei bou. Mv dauh bou naaiv zoux ninh bou mv baac ninh zoux bieiv mv baac ninh hnamv haic dauh. Ninh korv-lienh, ninh yaac hnamv haic Janx-Yiutai Mienh. Ninh hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Ninh yaac maaih hnyouv jangv hnyouv ndaauv tengx ninh mbuo, bun nyaanh ninh mbuo daaih zaangc, gomv biauv daaih zaangc, dongh ninh mbuo zaangc Tin-Hungh nyei dorngx. Naaiv benx yietc nyungc mbiuv oc. Gorngv taux gorngv sienx fim naaic oix zuqc maaih mbiuv yiem mbuo zoux nyei sic. Mv zeiz gorngv yiem mbuo gorngv hnangv. Liuz jienv nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, baeng-bieiv ninh zoux nyei sic naaic mbiuv gorngv taux gorngv ninh maaih sienx fim. Yiem naaiv oc, mbuo buatc Yiutai Mienh, gox mienh, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo maaih Ging-Sou nyei oc. Ninh mbuo hoqc Ging-Sou nyei mienh nyei. Mv baac ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh, yaac mv zieqv duqv ninh mbuo ganh qiemx zuqc Tin-Hungh. M'dangv Faa^li^si Mienh mingh daux gaux nor, Ziouv aah, yie ziepc gouv yie bun nyei, naaiv yie zoux nyei, yie zoux naaiv, yie mv hnangv wuov deix mienh, yie mv hnangv wuov deix mienh. Maaih dauh mienh waaic mienh, Ziouv aah, yie zuiz-mienh, yie zuiz-mienh, mv puix duqv meih. Tin-Hungh naaic ninh qiemx zuqc dongh nyungc mienh oc, qiemx zuqc mbuo zieqv duqv mbuo mv puix duqv Tin-Hungh, qiemx zuqc mbuo zieqv duqv gorngv mbuo ganh mv puix duqv mingh tov, mv puix duqv mingh buangh, mv puix duqv zipv ninh. Mv baac se gorngv Tin-Hungh gorngv hnangv, ninh korv-lienh mbuo, ninh gorngv hnangv, mbuo buangh zuqc nyei sic yaac longx, ninh nyei bou nyei baengc yaac longx. Maaih sienx fim nyei mienh oc, maaih sienx fim mienh zoux kuv sic. Naaiv naaic mbuo hoqc taux naaic hnangv nor. Lomaa ziangh baeng-bieiv oc, ninh maaih sienx fim, mbuo buatc ninh nyei sienx fim bun buatc kuv sic cuotv daaih. Mv daan ninh nyei kuv sic cuotv daaih yiem ninh tov Yesu, buatc ninh bou longx hnangv. Ninh zoux kuv sic weic zuqc ninh hnamv mienh, ninh zoux kuv sic hnamv ninh nyei bou, zoux kuv sic weic zuqc ninh cuotv nzie daaih cuotv tengx gomv zaangc Tin-Hungh dorngx. Hnangv yie gorngv nor, ih zanc 2000 hnyangx jiex daaih mbuo mv hiuv duqv dongh norm dorngx, mv baac ih zanc mbuo mingh taux norm dorngx mbuo haih duqv buatc taux norm dorngx. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, maaih sienx fim nyei mienh ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix, zieqv duqv ninh mbuo ganh mv puix Tin-Hungh oc. Baeng-bieiv ninh nyei maengc naaic, caux ninh zoux nyei sic naaic, orn duqv mbuo nyei hnyouv, nuqv taux mbuo nyei hnyouv, fongv taux mbuo, nunz taux mbuo, bun mbuo gorngv mbuo qiemx zuqc sienx fim, qiemx zuqc Tin-Hungh tipv sienx fim yiem mbuo. Mbuo qiemx zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc naaic. Dongh mbuo buangh zuqc nyei oc, haaix loz-hnoi mienh gorngv, yie maiv lamh dorngx kaux, weic naaiv fiev nzung camv nyei oc, Yesu Giduc zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc wuom-laangc, se gorngv Yesu yiem mbuo nyei nzangv gu'nyuoz oc, mbuo mv zuqc nzauh taux wuom-laangc yiem ga'nyiec. Corc Yesu yiem jienv ga'nyiec oc, mbuo mv zuqc nzauh taux ga'hlen. Naaiv jienv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Ninh gorngv oc, bun cing nyei nunz taux mbuo nyei sienx fim. Mbuo nyei sienx fim hnangv haaix nor, mbuo nyei maengc naaic, mbuo buangh zuqc sic mbuo hnangv haaix nor? Buangh zuqc sic mbuo nyaiv nyiuv fai buangh sic mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh? Buangh zuqc sic mbuo mingh lorz haaix dauh oc? Buangh zuqc sic mbuo mingh lorz Tin-Hungh. Mbuo lorz Tin-Hungh ziouc mbuo maaih sienx fim oc. Sienx fim weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei waac, sienx taux ninh laengz. Mbuo haih hiuv maaih sienx fim weic zuqc mbuo doqc taux Tin-Hungh waac. Corc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac naaic, mbuo mv hiuv duqv ninh laengz nyei waac. Mbuo hiuv duqv ninh laengz nyei waac weic zuqc mbuo doqc taux ninh nyei waac. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo hoqc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo hiuv duqv liuz mbuo bungx hnyouv oc, mbuo mv bieqc hnyouv taux, mv baac mbuo bungx hnyouv ninh. Nzunc baav mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh nyei buoz zoux gong, mv baac mbuo buatc taux ninh nyei hnyouv hnamv taux mbuo. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc. Maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc you-nzauh jauv, maaih ziex dauh ninh mbuo maaih baengc, maaih ziex dauh ninh mbuo maaih ziex nyungc ninh mbuo mv haih duqv daaih taux naaiv. Mv baac Ziouv, meih hiuv duqv nzengc dauh dauh mienh buangh zuqc nyei sic. Bun yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo buangh zuqc nyei, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv meih korv-lienh yie mbuo, meih hnamv yie mbuo, meih cau fiem taux yie mbuo, weic zuqc meih biux mengh taux meih nyei hnamv, meih cau fiem, meih zeix yie mbuo daaih. Yie mbuo mv muangx waac meih, yie mbuo leih go meih, meih aengx zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Mv daan hnangv, meih bun Singx Lingh zoux gong yie mbuo maengc, bun yie mbuo yietc hnoi gauh zuangv meih camv jienv mingh. Mv baac maaih ziangh hoc yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc waaic sic orqv nyei jauv hoic taux yie mbuo nyei maengc, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic, Zaangc Diex, mv gunv hnangv nor baac, hnangv yie mbuo hoqc taux Singx Nzung Sou, nzutc baav yie mbuo nyiex ga'naaiv, nzutc baav maaih ga'naaiv gengh ngatv jienv yie mbuo, hoic jienv yie mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc yie mbuo hniev gorx, yie mbuo hnyouv haiz taux ndau nyei, hnyouv yuqc nzengc, yie mbuo hnyouv haiz mun hnangv forng buonv zuqc nor, Zaangc Diex, maaih ziex nyungc nyei. Mv baac yie hiuv duqv gorngv sienx Ziouv nduqc dauh hnangv haih benx yie mbuo nyei ndau-kaux dorngx. Mv gunv yie mbuo maaih haaix nyungc daaih hniev baac yie mbuo haih tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien, yiem ziepc nzaangc jaax. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih bungx hnyouv dongh yie mbuo lorz meih nyei ziangh hoc. Yie mbuo sienx dingc gorngv meih nyei hnyouv se haih orn yie mbuo nyei hnyouv. Meih nyei waac haih orn yie mbuo nyei hnyouv. Meih nyei qaqv yiem Singx Lingh zoux gong yie mbuo nyei hnyouv naaic, haih bun yie mbuo haih fingv jiez daaih, haih bun yie mbuo henv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Maaih ziex dauh yie mbuo hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, yie mbuo gengh heng jienv njiec, kouv jienv mingh, haih mau jienv njiec, ndiqv zuqc ga'naaiv jangx haih ndorpc nyei, lingh lingh king nyei mingh aqv. Mv baac tov Ziouv baav jienv yie mbuo, bun yie mbuo mv duqv king njiec ndau. Zorqv yie mbuo ndorpc jiex wuov deix, tov Ziouv bun yie mbuo ken jiez sin daaih, bun yie mbuo haih nitv fatv Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh wuov dauh baeng-bieiv nyei sienx fim bun yie mbuo mangc taux, bun Ziouv dongh zoux mbuoqc horngh sic wuov dauh Ziouv, zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv zungv mbuoqc horngh taux ninh sienx fim. Zaangc Diex, yie mbuo mv haih hnangv ninh nor, mv baac bun yie mbuo haih zuotc, bun ninh nyei sienx fim haih orn deix yie mbuo, bun yie mbuo haih nuqv taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo gorngv yie mbuo gengh zuqc maaih sienx fim. Zoqc zoqc, Zaangc Diex, hnangv meih gorngv nor, zungv gauh hlo deix la'jaaix nyim. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Bless the Lord, O my soul, O my soul, worship His holy name. Sing like never before, O my soul, worship Your holy name. Mba'hnoi cuotv daaih Ziouv aengx bun yie maaih qiex taux ziangh hoc aengx baaux nzung ceng Ziouv. Maiv gunv haaix nyungc jiex daaih, maiv gunv haaix nyungc yiem wuov ndaangc, bun yie jorm hnyouv baaux jienv ceng Ziouv nyei nzung. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc sin qiex zong zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Ziouv nyei hnamv gengh jangx, Ziouv yaac gengh hnyouv ndaauv meih nyei mbuoqc hnangv. Ziouv weic meih gengh longx, weic meih zoux nyei nyungc-nyungc yie zanc-zanc wuonh ceng meih. Ziepc cin nyungc bun yie nyei hnyouv oix ceng meih. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc sing qiex zorng zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Aengx taux wuov hnoi yie nyei qaqv hei jienv jiex liuz taux ziangh hoc, yie duqv mingh buangh Ziouv. Yie nyei hnyouv corc baaux jienv ceng meih nyei nzung. Ziepc cin hnyangx liuz aengx taux maanc gouv maanc doic. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, worship Your holy name. Worship Your holy name. Worship Your holy name. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.